28 шықәса ҵит, аха аҭыӡҭыԥ ԥсахымкәа иаанхоит. Ажәанба имҩаду ажәбатәи аҩнаҿы еиҿкаан аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс». Уи аԥҵара иаман иара ахатә ҵакы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы аинформациа иаша рыларҵәатәын ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш уи анҭыҵгьы. Ицон аинформациатә қәԥара. «Аԥсныпресс» инанагӡоз аус иацхраауан ҳҳәынҭқарра адемократиеи ахьыԥшымреи асуверенитети рырӷәӷәара. Убри аахыс «Аԥсныпресс» ахықәкы шыҟац иаанхоит. Зҽызыԥсахыз аусзуҩцәа роуп. Аслан Занҭариа уажәшьҭа аамз ҵуеит араҟа аус иуеижьҭеи. Иара «Аԥсныпресс» асаит аус адиулоит. Далгахьеит абиолого-географиатә факультет. Уи аганахьала аус иуан аекологиа институт аҟны, аха иахьазы арԥыс инапы злаку аус игәацԥыҳәаны даҿуп. Аусурада сықәтәан шықәсыбжак инареиҳаны, нас ус ишышьақәгылаз, ишыҟалаз, ҭоурых жәытәнатә аахыс аҵара уалганы, аҵара уманы уанцәырҵуа аусура ҳәа иахьузыԥшу ҭыԥ рацәаӡам. Сҩызак, нас, ажурналистика иадҳәалоу иусура аганахьала исыҳәеит, абас, абас, Аԥсны медиа ҳәа еиҿыркааит, аусутә ҿыц унеи уразҵаа, аус уишьҭоуп, ирҭаху, ну, иарбан усхкәу ирҭаху, ирзеиҿукаарц сааит, саарацәажәеит, абри ҳҭахуп, абри улшома ҳәа иаасазҵаан, нас саанхеит. Акорреспондентцәа ирыҩуа атекстқәа аредактор илыриашоит, анаҩс Аслан асаит ахь иҭаигалоит. Иара иусуратә мш алагоит асааҭ 9-10 рыбжазы, инҵәоит ахәылбыҽха 18 сааҭ рзы. Аха аҳәынҭқарраҿы хҭысқәак аҭыԥ анроуа, ажурналистцәа аҩныҟа ианцо аҳәара уадаҩуп. Коллективҵас акәым, аха ҭаацәаныррала еиԥш срыдыркылеит, есышьыжь сангылогьы мцуп ҳәа иацҵаны исҳәоит, сахцәажәоит ҳәа акәӡам, аха сеигәырӷьон ауп зны-зынла сшааиуа. Избанзар, исгәаласыршәозар, абри аусура салагаанӡа шаҟа исцәыцәгьаз зны-зынла аԥсҭазааразы агылара, ааԥшра, арахь сахьааиуа ишысзыԥшу здыруп. Ани ҟаҵатәуп, ари ҟаҵатәуп, аха иуцәыцәгьоу еиԥш акы акәым, аха абри умч, улшара, ухшыҩтә лшарақәа зегьы ахьузаарԥшуа, ани анс акәу, арс акәу уеизгьы. Аҳәынҭқарратә информациатә маҵзура «Аԥсныпресс» аколлектив 12-ҩык рыла ишьақәгылоуп. Рсаит аус ауеит ҩ-версиак рыла, аԥсышәала, урысшәала. Егьырҭ аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿеиԥш ажурналистцәа рџьабаа дууп, иҟалалоит аҩны иштәоу хҭыск аныҟалалак аусура ианрыԥхьогьы. Аха иагьа ус акәзаргьы, рзанааҭ бзиа иахьырбо иабзоураны аусура аӡәгьы мап ацәикӡом. 2021-тәи ашықәсазы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иаԥҵан ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны медиа». Уи директор хадас дамоуп Роберт Џьапуа. Иаԥҵоу аҳәынҭқарратә республикатә усбарҭа иаҵанакуеит аҳәынҭқарратә газеҭқәа «Аԥсни», «Республика Абхазиа», аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресси». Ашықәс иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам, агазеҭқәа рверстка маҷк ирыԥсахит, адокументқәа аус рыдырулеит, асоциалтә ҳақәа рҟны еиҿкаау адаҟьақәа хылаԥшра рырҭоит. Ажәакала, аԥхьаҩ иадыԥхьаларазы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Роберт Џьапуа иажәақәа рыла, аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» иахьатәи аамҭазы аҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкы инанагӡоит, аха иҟоуп ауадаҩрақәагьы. Урҭ иреиуоуп акадртә зҵаарақәа. Иуадаҩуп аҿарацәа радыԥхьалара, аха убри аан дара ирылдыршеит иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны ԥшьҩык аҿарацәа аусура ргара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.